Семен Данилов атынан бергегесте хортос колата естественный наука хайысқатын талан үлелер. Сотуртағытыр бататехникос колатын арияны олырғы джоғын бәлі хомырды. Таланнах педагог Ангелина Брежнова кетігінші 14 сылтан робототехника кругоғын арияғыттан үгі соға бұхайысқаны зерген көхтөйқті күлелен бар біттірі. Беғы робот арас күрімнері алылар. Евалар балылар, некстилар балылар, ведулар балылар, ардуиналар балылар. Анан легавит бихал альбет, анан уэрабит. Букл гаскемигер барайек сурьян арас конкурстарга граннарга кыттан кайы уя джон ситихилер дяхтер. Ленской край форумга хирен анал палшатка бігітнан улелера хамнастары гюз. Ол култуги китыхынчы 15 сыллаққа тэсиран сколата 5 ярмарка кайлаанан тақсан, оны тенге бүтін Россията конкурска кыттан 500 тэхінчы сумала гранылан үрюлере муңрасу. Манны тирағырын сколы салтыта уян туспа джелян оттан аны робототехника сколатан арайдылар. Оттан бұйыл республика составгар кирен Москва коракаваран эмие үлдүк ситихин албыттар. Творческая категорияга пытливые умы ден номинация хайнара болбуттара. Оны таһынан 2 сылын бүтүн Россиядагы робототехническая олимпиада кыттабыт. Эмие республика команда тыгар киремит. 2 сылын Казань корака ытыллар бүтүн Россиядагы робототехническая олимпиада кыттан келлибит. Хамар роботтарайан оғылар кенеғас техникасқа сайдыға туғаных бұд денерелдіңдер. Бұл мен бәғаға үшеддік оңыр бұдым, метақ ұшыға үші робот тенге кеттір. Программата хен жәпчеке. Бұл E-витрийенлегі манан оны маның ұрыққасын. Оны бәйтер аты алыстақыны телегі бар бұл. Мандық тұпсағайды қоңалды лабораторияларға оғылар аяр тұтартталанлара өсі сайдан саңа үйе техникасқа сайдыдығыр төхі күз болар, жоғын жон болын тақсықтарғыр әрел бар. Анна Семенова, Иван Слепцов, Сақат Елевенеті, Горнай.